Setiap makhluk Allah berpasangan. Quran surah ke-51 ayat ke-49. Wa min kulli syai'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun. Ya, semua hal makhluk kata Allah saya ciptakan berpasangan supaya kamu sadar cuman saya yang tidak punya pasangan. Saya Esa, saya Allah, saya nggak punya pasangan. Semua makhluk saya ciptakan berpasangan. Ya, laki-laki, perempuan, bahkan hewan ada jantan, ada betina, bahkan tumbuhan ada putik, ada benang sari. Putik nggak bisa sendirian, benang sari nggak bisa sendirian. Ya, sama juga dengan jantan, ada betinanya. Silahkan cek oleh antum, kemarin baru Idul Adha, ada jantan, ada betina. Silahkan cek, antum pernah menemukan kambing homo? Atau sapi lesbi misalnya? Gak pernah antum temukan. Pak, ini diskon Pak 5%, kenapa? Homo kambingnya. Gak ada yang begitu.